Hi. Wngkha jotono no hinkhe tini hinkhe dipor, dipor kaham jotono no. Hinkhe tini hinkhe ang norok bai kok kaisa share khaina hinwi tongmani. Hinkhe o kok kwdwngma wngkha do 2 mas rok wngkha na, 2 mas ni o kok ta, 2 mas ni swkang kok ta o kok. Hinkhe ang kwdwngma wngkha o kok no sama de cha, saya de cha, bo hai khe uansukha ta, hinkhe kok sama de cha, saya de cha hinwi uansugwi tongo. Hinkhe ang o kok no salha hinkhe chaya de wngno, chari chano, bo hai khe uansugwi no ang saya, hinkhe tini hinkhe norok bai kisa share khai nainai. Hinkhe norok ani kok ang chaya tongkhe la ano nakar jabaidi, hinkhe ang kwbwi sama tongkhe la like kisa khai thangdi, hinkhe ang hinkhe video chenglaiya kho swkang, ani video no kwtal nai tongkha subscribe khaidi tei nongni dol rokno share khaidi. ID sikong he naiya ta thangbaidi, naidi, hinkhe support khaibaidi ano bo. O kok sanai hinwi ang tongmani kwdwngma wngkha to 2 mas swkang ta o kok, hinkhe ta tangwi sasinai ba tak pa si uansuk tongo ta, sama de cha, saya de cha hinwi uansuk tongo, hinkhe saino rwsina, hinkhe omo kaisa borok do, kaisa borok ang YouTube kwtal, mane kwtal khulok dorok kho ta, hinkhe kwtal khulok kho besi subscribe bo besi bang ya kho, bwswk rok wngnai ha si do, hinkhe besi bang thai ya kho ta, hinkhe kaisa borok, kaisa borok ani oro phaiwi, ani video phaiwi saphaio ta, tete ano bo support khaidi hinwi saphai teo ta, tete ano bo support khaidi hinwi saphaibo. Tei tama tama hinwi se sakha, aswk pok thangha, hinkhe tete ano bo support khaidi hinwi hwngo, hinkhe haikheno bo subscribe mani bagwi de haikhe sakha bole samaliya ta, hinkhe je subscribe mai paimani pore hinkhe no ang ulo nukmani ta ani oro subscribe khai, puila bo subscribe khai kheno ta, hinkhe subscribe mamani pore hinkhe bo ano unsubscribe khai rwha ta. Subscribe khai rwlaha, hinkhe bono no ang chajakya, norok bai share khaini muchungmani ta. Hinkhe nwng kaisa, nwng tak tangwi sasinai ba, nwng subscribe kaisa khai bisi rwlaha, hinkhe bo subscribe khai tongdi ta na, nwng subscribe mani bagwi da ano bo support khaidi, ano bo subscribe khaidi, nini YouTube, mane nini subscriber kwtal hwnwi sa tongma na. Hinkhe nwng hai bile bono kok bo hai kwlaiya de. Ano bo tete support khaidi hinwi salha. Hinkhe ang bono thang, ang bo tak tangwi sasinai ba kwtal bile. Ang bo kwtal ba. Ang ba ang khaiya hinkhe ang buino khaikhe se ang bui bai khaijaknai hinwi uansugo. Hinkhe bui khaidi hinkhe ang bo khaiwi rwgo. Hinkhe ang chajakha ang video nai hinkhe ba ang bo khaiwi. Hinkhe haikheno ang le saya koino no buino oro thangwi ani dada, ani dada ano haikhe khai rwgra de bai, ano haikhe khaidi, ang nini YouTube subscriber kwtal hwnwi saya. Hinkhe bui khe kwbangma no tak tangwi sasinai, ang nini subscriber kwtal, ano bo kisa khai rwdi hwn tena, hinkhe ulo khe hwnbaimani pore hinkhe no unsubscriber khai rw tena, hinkhe bo hinkhe chaya kwlaio, bo ano ani subscribe mani bagwi de bo ano haikhe phai saphai tongma na. Hinkhe bono chajakya, nwng subscribe khai tong hinkhe khaiwi tongdi haiya de ba, hinkhe nwng swkangni se khaiya jar, hinkhe tani haikhe buino mamani bagwi haikhe khai phai tongma na. Hinkhe bono no ang kok sani muchungo. Tak tangwi sasinai, ang ba kok rok bo besi rwngya tang ba. Ang ba kok rok sa se rwngya, aswk bui bai hwnjakmani no bo phirok hwnmaya ni je wngma no bo kok samaya pura puri sa se rwngya, kok se rwngya ni bagwi se samaya, hinkhe ang je samani norok buchiwi ma khwna, buchiwi tong khwna, hinkhe je buchinai buchinai. Hinkhe bo tak tangwi sasinai ba bo kaisa chwng hai ya, chwng hai sikon ya, bo khaimani dwngha, boni subscribe bo bangha, tak ba Tak ba sa se 1000 rok lai khna boni subscribe, tak ba kakhna boni bo monetizer rok wngwi pai khna, hinkhe rang rok bo mankhna. Ang puila phoro rogo hinkhe boni monetizer rok wngya khona, aphuru hinkhe kaya khota, 1000 kaya khota, hinkhe chwng hai sikon bo wngya. Hinkhe o kok no ang sanai hinwi uansukmani kwdwkma no wngkha, sai rw hinkhe chaya de wngnai, de chana bo hai khe uansukjak kwdwkma wngkha ta, hinkhe sajakya ta hai kheno. Hinkhe tini hinkhe yokliya sai rw sinai hinwi no sajak, tini hinkhe no share ma khai hinwi rok bai hinkhe. Kaisa nwng subscribe khai na mani bagwi se nwng subscribe mani bagwi se nwng kaisa message khaiwi, message khaiwi hinwi na comment khaiwi nwng kaisa ni video thangwi comment khai subscribe mankha do, mamani pore se nwng bo buino unsubscribe khai rw hinkhe bo hinkhe chaya wngjak ang. Hinkhe chwng hai YouTuber sikon rokno ba tang sanai bui bo care khaiya khainai he bo hai rokno. Hinkhe no bo naiya bui ba YouTuber kotor kotor tongo. Hinkhe tei bo kuchuk kajak hinkhe haini bagwi chwngno hinkhe lathi rw kick khai rw laha ta mamani pore hinkhe samung nangliya ta. Hinkhe unsubscribe khai rwi phano pusok laha ta haini bagwi no haikhe khai rw puila phuru hinkhe bahai khe subscribe khai khna hinkhe bo ulo hinkhe mai paimani pore hinkhe ang bono do ang thangwi subscribe khai rwi hwndo hai phano ang nono subscribe khai rw laha hi message khaiwi rwya ta. Hinkhe bo twma uansukha, twma uansugwi bo ano unsubscribe khai rw bwle samaya ta. Hinkhe tei chwng ba tamo ba bui hai khe chama nungmani bo aswk kaham kaham bo phunuk maya, hinkhe guriwi bo kaham kaham bo phunuk maya, vlog bo kaham khe khai maya, da maya, bwsa gwnang ba da maya bwle bui hai khe, hinkhe bwsa kwrwi rok ba dama bo, hinkhe lai tak tang hinwi sinai ba dino light video bo. Bo hai bo dino waisa waisa khai o, hinkhe bo hai rok bo chwng le khai maya, chwrai gwnang bo jephru pasi geleng geleng keleng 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 wng tongo, hinkhe edit khaini bo, edit khaini bo siring nangya de ba, hinkhe nwng siring hinkhe se edit bo khai manai, boro chao boro chaya se, ang kha ai ha aro edit khai philangkha, ayang thang philangkha, aro edit khai philangkha, kisa kisa khai philangkha, ayang chwrai loge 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 ripri thang philangkha, hinkhe bo hai hinkhe boro chao boro chaya boro mistake siliya bwle, haini bagwi no hai khai rwjak langkha hinkhe chaya rok wngo hinkhe. Boro chwng hai ID bwsa rokno ba naisinai ba na bo naliya do hai lathi rwi pha sukha hai de kick khai rwi phano sukha haini bagwi no kick khai rwjak ta chwng khe kick khaima se wngkha bwle unsubscribe khai rwmani ba. Subscribe khaiwi se unsubscribe khai rw hinkhe ba kick khaima se wngkha bwle na. Tei ta hinwi sinai hinkhe je YouTuber kotor kotor rok bahai rok se sinai chwng ba. Bahai bo tak bui hai khe bo khai rwngya, bui hai khe bo aswk edit bo khai rwngya, hinkhe kok bo rwngya. Bui hai lekha pora bo se rwngya, je rwngmani je simamani aswk kheno je rwngmani simani aswk kheno khai tongo, hinkhe chwng hai wngya je sai kotor kotor rok borok ni si sinai hai de chwng ba tei ta hinwi sinai ba. Hinkhe o kok no ang norok bai share khaini, share khai kisa khainai yani hinwi uansugwi khainai ha ta. Hinkhe tini ni video hinkhe no aswk jora no wngsinai. Bisi lok rwliya norok bai, bisi lok rwliya norok bai hai share kisa khaimani hinwi se ang phaimani tangba hinkhe. Omo tini ni hinkhe vlog ya kisa tak tang hinwi sinai personal kwlai laha, personal ni bagwi se kisa norok bai share khaini hinwi phaimani tangba. Hinkhe ani video no kwtal nuk tong hinkhe subscribe khaidi, subscribe khaini ta pokdi, subscribe khaiwi rwdi, hinkhe tei nongni dolongno bo share khaidi, hinkhe tei ang kok samani chao de chaya de comment khai sabaidi. Chwngba ta sanai bo je nije wngmani bugimani bono sanai hai de. Hinkhe bui hai aswk rwngya siya, bui hai khe siya tangba hinkhe je wngmani aswk sao. Hinkhe norok sabaidi chao de chaya de. Ang chaya sama tongkhe nongno nakar sao, ano nakar jabaidi. Hinkhe tini ni video hinkhe no aswk jora no wngsinai. Jotono no dipor kaham, tata, bye bye.